Tumbang namboru. Asa holit do parnidaonmu sian angka sitorop i, sian angka sangkap roha i. Sio, dao sian angka parade namboru. Di pada Tuhanta karsa si. Ias ma roham dohot roham. Dison ro hami hulahulamu marga Pakpahan. Di parsaripeon ni amangboru nami on. Bereng hami do amangboru, sada ni rohamuna. Andorang so pasahat hami ulos pinunjuk on, parjolo ma jo hata nami tu angka bere nami. Di hamu angka bere nami, di parsaripeon ni amangboru nami on, sada pangidoan nami tu hamuna. Asa parrohahon hamu oma on, asa anggiat ganjang umurna. Anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu saluhutna. Di parborhat ni amangboru nami, maninggalhon tua dohot hasangapon ma di hamu. Anggiat ma di bere nami, na so singkop dope ditubuan anak situbuan boru, dipasingkop Tuhanta ma i di pudian ni amangboru nami on. Songon i ma di bere nami na so dapotan rongkap dope, dipatudu Tuhanta ma angka rongkap na uli, rongkap gabe, rongkap saur matua di hamuna. Asi ma roha ni Tuhanta. Pasupasu ma hamu, asi ma roha. Dipasupasu saluhut angka na niula ni tanganmuna. Dipasaut ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa dohonon nami songon hata ni situatua: Jongjong di uluan, manatap-natap ma tu huta Pakpahan. Dapot ma antong angka na niluluanmuna. Jumpa ma na jinalahanmuna. Asa lomak ma sude juak, lomak sude haboan. Manang di dia pe hamu maringanan, manang di dia pe hamu hulahula, tangiang nami sian tulangmuna marga Pakpahan, sai disi ma hamu dipasupasu Tuhanta. Jadi, jalo ma ulos pinunjuk on. Ulos on mardongan tangiang do. Tangiang ni angka hulahula. Asa margogo di sitaononmu on. Pasahat tu Tuhan i sude rasa uli ni roham. Asa anggiat Tuhan i na patorang. I do ma namboru, Tuhanta do na pasadahon hamu. Jala ingot ma, Tuhanta do na manjou amangboru nami partingkian on. Namboru na burju. Dohonon nami songon hata ni situatua: Bagot na madungdung, pilopilo do na maraga. Salpu ma saluhut angka na lungun di joloan on, sai ro ma angka na jolon. Asa andor hadumpang tu silombu, andor habiri tu horbo. Nang saur matua ma namboru. Baen pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Baen ma musik ma. Pasahat hami ulos pinunjuk on namboru. Asa holit do parnidaonmu sian angka sitorop i, sian angka sangkap roha i. Sio, dao sian angka parade namboru. Di pada Tuhanta karsa si. Asa margogo di sitaononmu on.